quello che ò fæto mi con to fræ no l'é stou anâ à pescâ insemme in sciâ riva do sciumme. A veitæ a l'é unn'atra. Se scimmo fæti o carretto. Bastardo! Ti, ti æ becciou mæ fræ? Unna vòtta. Vergheugnite! Ti æ za becciou teu nònna, teu lalla e oua anche teu cugnou. Chi o saià o pròscimo, eh? Ti aniæ rexumâ un cadavere a-o cimitero de teu bisnònna pe becciâte anche lê, oua, veuggio saveilo! No, quello no, perché comunque, comme se dixe, insomma, l'importante o l'é ch'i respian, e no l'é bello anâghe. Ti, ti æ becciou mæ fræ. Ti doviesci solo che vergognâte. No l'é manco stou un granché. Ghe manca solo ch'o me conte tutto. Insomma, oua mi vorrieiva ribecciâte ti. Insomma, ti ti gh'æ tanta esperiensa e megio de ti no gh'é nisciun, inta mæ vitta no ò davei incontrou nisciun megio de ti. E magari se porriescimo risposâ, a saieiva a 141eixima vòtta, ma l'é o mæximo. Te dovieiva piggiâ a casa, te dovieiva, invece mi te veuggio sposâ ancon unna vòtta. 141 matrimòni, quanti ti n'æ che emmo za cacciou via, se ti ghe pensi, però. Ma no l'é un problema, ghe chiedemmo à mæ poæ. Scì, pöi coscì me tocca ridâghela.